Phuloni constituency angkang non amat Karbi Anglong Autonomous Council along EM do. Lapen MLA setame ingtang kring do. Bonta banghini jakong kethe atum ingtang kring aphi setame rat atum tovar kave abangke ningri nangbomlang pulote EM kave a constituency along kedo arat atum ko-an aning kethe doji. Karbi Anglong arlo ke-ongdung arong along mesen atovar sorkar pen piponsi rat aphan aning paronglo. Lasonthotsi ke-ongdung arong along abangke tovar pipon setame kepatang pipedet ajok rat aphan kapachelengji aphan anta akesung dokoklo. Lapen ke-ongdung arat atum aphan abangke tovar kepipe ajok gari ihum kacheleng vomji atovar anta kave atum ta dolang. Lasonthotsi Phuloni constituency keparlo Three Star Sikari Ingti arong arat atum aphan abangke sorkar ahin pen tovar piponlo. Bonta atovar abang non pu anta kepatang pipon perek ajok non barla apor ahut an abangke inghan pervok atovarsi chemandet. MLA Dorsing Ronghang ahin pen tovar nangvanpilo mesenlo. Setame non apor ahutsi nangkevanpi rong ajok vecheng apor ahut abangke inghan kangther atovarsi nangmandetlo pusi rat pen ningjepon. Abangke barla aporsi alang kam nangpangcheng rong ajoinesi nelitum abang rat atum abangke siksak dokoklo. Tovar ke vanlo, mesenlo, labangke chorolo MLA sir aphanta. Pin pen laso atovar sand gravel abang kethok kepaprap jinji aphansi nelitum la Three Star line lo, ba la Sikari Ingti arong lo, gute laso a-line abangke kethok paprap jinji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Kedamtang ningkan ko-an pen lone Three Star arong abangke tovar ke-iksi pu abangke chelengdun longle pinnang. Non nanglelo, setame apor pe pen nangkele rong ajok school, lo kacharli osomar atum kedam kevang pinnang an akasiksak dolo. Lasi prapjin pen sangti kethokponji aphansi MLA Dorsing Ronghang aphan rat pen kachiningri padopon. Driver abang kethok kepaprap jinji aphansi nelitum la Three Star line lo, ba la Sikari Ingti arong lo, gute laso a-line abangke kethok paprap jinji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.